Ok, vamos a revisar este BMW que tiene problemas con el banco 1, que es este lado. Salen códigos de misfires y al parecer lo estaba ocasionando este sensor, el cam sensor. Salió de esta manera, destruido. No sé qué fue lo que sucedió aquí, qué fue lo que causó que se quebrara esto. Vamos a mirar de esta manera. Aquí está el código. Spring, parece ser que está quebrado. Un resorte del había visto algo así, pero ahí está la causa. Spring.